Uria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus na mamulus do partikian jala lahosalpu alay di loas tuhata do hita mamasuhi tahun na baru tahun 2020 onomon naing marluhut do hita diadopan ni tuhata madok mauliate ala saluhut pasu-pasuna padonganionna dohot holong ni rohana na mangaramuti hita di taon na salpui. Alani i sahat mata benami sude parhalado ni huriata tuhamu ruas selamat tau baru ma di hamu saluhutna. Selamat tahun baru nang di hamu parhalado nami. Di parsobaota tutuhatta di tikion di arah dohita asa unang lalap hita manaili tu akanaong salpu alay di jauh dohita patohom dirita tuak sakap ni Kristus di ngoluta ay ibana do patigor akadalata madalani taonon alani i tapuji matu hatta di bagasan hati bulon nai marede mahita sian buku ede nomor 70 naung salpu tahun naburuhi. Naung salpu tu naburuhi omahupu jitumuki ay di rambuti atutu tuning kudu duhiku ay di rambuti atutu tuning kudu unduhiku. Oh Jesus ay asiroha maiande kanibuso usedito nembaru dinasahu riyong tutu usedito nembaru dinasahu riyong tutu. Say tumpay yan hatami na mga bulirumui alay pagbago sa sudi udumusi yan humidi alay pagbago sa sudi udumusi yan humidi. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon, amen. Audo alpa, audo omega, bonana doho ujunga ninna Tuhani, na adong dohot naung adukyan, dohot naro pargugo na sumurong haleluya. Martangyang hita. Ale Tuhan debata
Siana sini rohamdo ubahen sahat hami, tu tahun nai baruon. Hodo nama ngaramoti hami di bagasa tahun nasalpui. Sai asima roham, sai unang tulak hami nuaeng. Sai dongani mahami di bagasa tahun nai baruon. Pasu-pasu hami, rodiaka ulaon nadengkan nahu ulahami marhite-hite goarmu. Alaina gumodang pasu-pasuhom mahatam nabadiai to rohanami. Asagabe nai baru rohanami. Asa tarpa masuk kohami tu banua gijang di hasusudani bohal nami. Amin. Mari demahita. Tangihon hamuma patik ni debata dihita. Imasian pesalmen 37 ayat 5. Pasahat ma dalammu tu Jahova, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Idosahakna atong rak mangidogugu mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahumbar tu patikmi. Amin. Mari demahita. Tuku, amin,
topotima dosata nagodangi tuadopan ni debata martangyang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tu jolom. Huhilala hami riko do asini roham. Disaluhut hami hala pardosa. Alanido ubahen na hupaserep pami. Diri nami sadario di jolom. Jala huparhatopot hami. Tung na jok do hami manibil si anak kadalammu nabadiai. Songo biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siya jolom alani dosa nami. Aidang di halomohor roham. Hamatean nyaka pardosa. Alay hamubaon ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami. Dohot pangalusyon nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami. Marhite-hite panidangion. Doho hagogoon niton di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majauho. Asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohak kumida hamatean ni parjahat. Na lomodo rohak kumida hamumula ni parjahati. Tumadik ko dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Mari demahita. Hatani debata nagabe turpuk epistel di tau baru sadarion. Imasian Heber 12 ayat 12 sahatu 17 tajahama marsori-sori mahita majahasa. Dibaheni patogar hamuma tangan naso marnangon dohot ulu nitot na teluk patigor hamuma Salangan sitik pa. Asa semua mahalan. rikoti hamuma asa mardame hamu tusaluhut halak huhut asa badia hamu anggosoi dangadong idota Tuhani. Matawa asa unang adong napaholong diri na sian asin ni rohani debata unangi gabe urat na pait na martumbur si horhon hasusaan gabe hodar maon torop bahenon nii. Tung unang maadong permainan manang naramun songon si Esau nasumeahon sahala si haan alani si panganon sada.
hai di poto hamudo, natar tulak do ibana, dinanay manen pasu-pasui ibana muse. Dang jupang sahasiatan imubani rohani, atik pe marilu-ilu ibana mangaluluisa. Ido yang gosahana martua ma akan atu mangihon hatani di bata jala no peopsa. Amin. Marede mahita. Tahatidak koma hapur siotai songon nahinati dakko ni dongata sahapur siaun di sadok purtibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na sohatu dosan na tumapalangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia adorang suabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mati tarpajal lo ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di are patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargugu na suhatu dosani isi maibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea ditondi porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan nyalak Kristen akan na badia doho diasani dosa doho diatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate doho dihanguluan na sorasuna. Amin. Sunggul-sunggul sadarion tapatupado permingguan tahun baru sada Januari 2026. Nuaeng saha mahita tunamadok hata. Alani hujoho kami ma utusan sian ruas sektor pitu madohata sian saluhu ruas ni huriata amang si bolon buru si hotang. Shalom. Horas ma dihita saluhukna. Dison au jongjong amanginang tarlumobi ma dihamu pangulani huria nami songon utusan manungain au sian sektor pitu laho pasahaton hata horas soras hata mauliate tu amatta debata na pinar sangapan nahu parsangapi hami amanami inanami saluhukna tarlumobi ma dihamu amang padita nami padita
amangge si Mamora dohot keluarga saluhukna, amangge keluarga songo padita resokta, dihamu padita nami padita je sinaga dohot keluarga, nang dihamu inang bibel pro nami, inang boru siturus dohot keluarga, dohot disaluhut situa pangulani huria nami di HKBP Sentosaon, dohot di Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia, songoni nang di Parartaon, di seksi Sekretaris Huria, songoni nang di Bendahara ni Huria, dohot Badan Audit ni Huria, dohot di seksi nang pangurus ni kategorial nadong di Huria tahun. Parjulu amang inang selamat tahun baru ma dihita saluhukna di pasahat amat tade batado pe tikki dihita lahomar las niroha apala di bagasa sadarion dohot tu ari nanaing mangihut dihamu amang padita nami pangulani huria nami dohot di pengurus harian nang fungsionaris ni huriat tapi ditikyon pasaton nami ma sian hami keluarga nang saluhut ruas ni HKBP Sentosa pasahaton selama tau baru nami mahami amang saluhut na ruas muna tuhamu amanami padita resort amang gesi Mamora doh keluarga nang padita nami gesi naga doh keluarga dohot inang bibel pro boru situs doh keluarga salu tahe pangula ni huria nami na mangula di huriat tahun nang diaka pangurus nasing dope namangihut amang dohonon nami do maulay tegodang tuhamu namarmahani hami dihamu pangula ni huria nami sa tau bulon di tahun 2025 sahat dope tu sadarion di parmahani hamu hami marhite halo jauh muna marhite barita nauli na pinasahat muda di tonga-tonga ni partikian tahun nong salpui satu tikyon marhite hatan itu hatta di pasahat tamu tu hami nalaho dalang ngulu nami madalani ngulu si ganupari mauli ates itu tuma amang dihamu padita nami inang bibel pro situa nami nang songoni dewan nadong di huria di seksi-seksina salu tahe na mangula di huriat tahun pasaton nami maulati gudang dihamu saya dilehon namat tadi batama dihamu hahipason gajang ni umur dohot dame saya lamar boras ma martaba ma boras ni naniula ni tangah muna dohot pikiran muna amang dihamu saluhut pangula ni huria na dong di HKBP Sentosaon namangihut amang di pardalanan ni nguluta di tahun 2015 sahat tu tikyon gudang situ tudo hahurangan nami ruas HKBP Sentosa maradopo kamu pangulani huria nami meragam amang meragaminang hahurangan nami terlumubi ma naboy di bereng mata ya kasikap nang di perbinegian marhite kahata alanyon namang dihamu pangulani huria nami nama ramani hami sian ruas ni HKBP Sentosa na adong di tikyon di bagas joron itu hatta nang nasodoho pe apala di bagas tikyon hami amanginang mangido maap ma salpuhok kamu ma nasalpui agiat ma di tikyon sahat tujuluan nyari say nauli ma dapat tita asa marlas ni roha hita madalani tahun nang pinaraden itu hatta di bagasat tikyon imarana boy terpasahat tami sian ruas ni HKBP Sentosa jala manguduti amang di program ni huriat tapi di program tahun 2026 anggia mamardalan doh denggan terlaksana doh denggan sesuai tutiki naung ni atur homuna hamu pangulani huria nami
Mauliate situ tu mau pasatami songot tahun pengajaran iman ni natuh keluarga. Anggiak matutu gabe tahun pengajaran hapor siaw ma di tonga-tonga ni keluarga Taganup. Dia kahahurangan nami amang inang dihamu pangulani huria nami. Nang dihita ruas ni HKBP Sentosa na dong di Tikyon. Jala naso rope apalagi di bagasat Tikyon. Hami saluhuk na mangido maaf amang asa anggiat tujulano martaba akanauli dapotitan di namadalani ngulu-nguluta. Dohonon nami ma dihamu amang inang pangulani huria nami unang marnaluja hamu laho marmahani hami molotungpe goda ngamang akahahurangan nami di parsaurata ganupari mauliate ma dituhatta om manabui terpasahat hami sian ruas ni HKBP Sentosa tuhita saluhukna dia kahahurangan tabay mabulus tayahi manadinggan tujuluan butima Mulai tema Nuaing madohata selamat tahun baru utusan sian parhalado amang situa sinaga sian sektor onom. Salam. Horas madihita saluhuna amanginang. Selamat Natal tahun baru madihita saluhuna. Puji syukur ma tado tutuhatai yala asin rohana do mangiring-iring kita. Buhita marhai pason tolhas sahatu tahun baruon tahun 2000 Januari 2026 na di basa-basa hot tuhata tuhita dihamu amanami na nami ruas ni huriata ami parjulu mandokon nau parsangapi hami amang padita resort uluan ni huriata amang padita sinaga suaksoni manang inang bibel pro kami di sonjong-jong mandok hata marsata bihami di son parjulu amang suaksoni nang dihamu amanami parhalado donga parhalado bumi madihamu amanami na nami ruas ni huriata dewan-dewan ni huriata na di huriaon ima dewan koinonia dewan diakoni doho dewan marturia jadi marseta biha memang dihamu nanami bolon diberi kami do amang panggulmiton ni huriata saliling satau bulunon maceringgan demardalan mulai sian mamukai Januari 1 akhir tahunon berjalan do kapartangyangan do dengan suaksoni nang parmingguan ni huriata berjalan do dengan alai amanginang di bagasan ni tong do saya dong nahorang lobi jadi di bagasan ni amanginang di perjalanan ni huriata kami atas nama ni Parhalado perwakilan Parhalado pasatum matu amang doho inang dison mungkin dia kekurangan pelayanan di pelayanan baik pelayanan minggu nangpe dia ke pelayanan sektor namar hurang lobi bisa tahu bolonon tong dohami mangidumap amang inang jadi bagasa tikyon marlabas niroha mahita lau manalpuho tahun 2025 tahun transformasi na di pimpinan na di ahon pimpinata na di canangkan di bagasa tahun 2025 on tahun transformasi jadi alani amanginang ikombar lebas niroha mahita manalpuho tahun 2025 on asa di bagasa tahun 2026 saya di patulus debata aka sakap dohot cita-cita ni rohata nang diaka kelangsungan ni huriata pe tu tahun 2025 asaboy merdala dohot dengan jadi di tahun 2026 ima pengembangan ni iman keluarga imang go songon tahun 2025 jadi ima sian hami manginang asa taparwama
di pengembangan iman keluarga, keluarga na terkecil gereja ni Tuhatai, bagas joro ni Tuhatai. Ima pesan nami tu hita amanginang. Jadi bolo di bagasat Tuhata ma hita madalani tahun 2020 nomon, sai di pargogoy ma hita ganup ruas ni huriata keluarga dohot lepas keluarga, baik pribadi lepas pribadi, jalamar dalam mahita di bagasan lomo ni rohani Tuhatai. Bolo sian Joshua 24 ayat 10 idok di dison. Oleh sebab itu takutlah akan Tuhan dan beribadalah kepadanya dan tulus ikhlas dan setia. Ima amang inang songon pesan nami jadi salinayo pasatami selama Natal top baru ma dihita saluhuna horas. Nuaing marede mahita dina marede laus tapasa ma peliatang pelian sadaa dohot sadabe. Jesus,
Damen di bata na sumurong siyan saluhut na roha, imana mga ramoti, ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Atas nama sudi pelayan full-timer, nadong di tonga-tonga ni Huriata HKBP Sentosaon, rap dohot keluarga, tabion nami mahamu saluhut na, parhalado ruas ni Huriata, di bagasan tahun nai baruon, selamat tau baru ma dihita saluhut na. Hatani di bata nagabe jamita, di bona tahun 2020 nomon, na pinatomu-tomu iduk ni Huriata, imana tersurat di Poda Raja Salomo Bidutolu Mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom hujahama tuhita songonom mana tersurat isinadi ali anaha say unang halupahon poda nasianahu say diradoti rohamma akatonakku ay tabaan ni ido di ho gajang ni ari-ari, dohot taon ni ngulum, dohot dame. Say unang mataluson siyan roham habasaon, dohot hasitongan. Horuk-horuk kotagonan akay turukungmu, jala suraton akay bahen parningotan ni roham. Jadi dapotan asini roha, dohot pangatusyon na denggan ho marado po debata dohot jolma. Marhaposan tu Jehovah mahosian nasaroham. Jala unang marpangusadea ko tu pikirammu sadiri. Say ibana matada dinasa dalanmu. Asa ibana patigor akka dalanmu. Ima sahat nihata ni dibata. Hamuna hinaholongan ni tuhata, parhalado dohot ruas ni Huria HKBP di Sadok Portibion. Tapuji ma tuhata, napataruhita bongot tu tahun nai baruon. Di minggu ujung tahun parhuriaon, laos parningotan dia kanamoding. Di tanggal 23 November 2025 nasalpu, tabigedo ditik-tikkon, guar-guar ni akka dongata nong moding. Takas majolo taparohahon, ima namangihut. Holan na mebege guar ni namoding, na ditik-tikkon dope dihita. Dang dititik ko dope guarta. Saula nari dang dititik ko dope guarta. Dia ma nanidok niyo tuhita di tahun na baruon. Adong ma tulu na umotik na. Naparjolo tatangyakon. Jala tatukoli ma akadongata na tongon marsak dope. Ang giat di pargogo itu hatta jala marsihohot nasida marhapor siaon tutuhani. Napaduahon molo mangulu dope hita nuaing. Dang na uburju hita sian akadongat tanong jumolo modingi. Holan alani asini rohan itu hatta do. Jala narumikot oddo. Na adong dope sakap nauli sia tuhatta, ubahen mangulu hita, jalabongot tu tahun na baruon. Napatuluhon, las marohata, jalatapuji matuhata, huhutta dalani, ngulu tahun di bagasan, panadayon natakas tu debata, nang nasa pabahenan na. Dohot pakanguluhonoton natikos
dilomoni roha ni dibata. Hamu akadongan na hinaholongan ni Tuhata. Ditotopon HKBP do odolan pakobasion di tahun 2020 onomon. Ima pengajarion haporsiaon di tonga-tonga ni keluarga. Pengajaran iman di tengah keluarga. Jala dipakulingi Tuhata hita marhite podat bidutolu. Mamuka sian ayat sada satu ayat onomon. Na adong pertalianna nang di tonga-tonga ni ngulu ni keluarga. Diodol hodo hinarikot ni di podatoluon. Didok say di radoti roham. Say unang taluson sian roham. Suraton akai bahen parningotan ni roham. Jalan tumakas ma di ayat palimahon. Marhaposan tu jahuba mahosian nasa roham. Jala unang marpangusadea ko tu pikirammu sadiri. Alay unang jolo manigor borat ni nama kanguluhon. Pitorlau rohata. Nian iko sahat dotusi. Alay na parjolo jalan narumitkot. Lahoma jumolo rohata. Tudenggan basa ni debata. Na mangalehon roha tu hita beganup. Hira surung-surung ni hita jolmado. Dilehon tuhata. Rohana na tuhita. Dang dilehon itu aka na tinopana asing. Asa silehon lehon nama se argado rohai tuhita. Denggaddo rohatai ditoppa debata. Jala debatado na denggan rohai. Tahaporsiai rohaido parmianan ni tuhata di nguluon. Di rohaido masa panibangion. Sian rohaido ruar haputusan. Jalamano Tuhon situtudo rohai. Tunasa pabahenan dohot pangalahope. Siala ni ima. Takas diodolhon. Dipoda bidu opat ayat 20. Sian saluhut si jagau ni. Gumodang ma jaga roham. Ay sianido ruar akamual hanguluan. Molodenggan roha. Tarida mai marhite na saimian las ni roha di bagasan Tuhani di tonga-tonga ni nguluna. Patardo tarida roha na denggan marhite na parroha mauliate jala parlabas ni roha. Alay molosiga roha tarida donai marhite na marroha-roha. Parroha diri parroha mago jala sigodang roha. Segado nang pangalaho jaladang marpanupak tunauli. Ngulu dohot pabahena pe molo nunga sega rohata. Asa maseta kasma tuguta tiop jala lumobi tahanguluhon. Nanidok ni poda bidutolu ayat 5. Marhaposan tu jahuba mahosian nasaroham. Jala unang marpangusadeako tu pikirammu sadiri. Taboto godangdo na mangalitohi rohata di partikyanon. Godang na mangalitohi rohata nang rohani aka ianak kota di Nuaingon. Ragat narkoba, judi online, ragam ni game na manigay pikiran dohot rohani aka sudut na uposo. Taringot tupangota ni gemon rupani mangihuton organisasi kesehatan dunia manang WHO. Perserikatan bangsa-bangsa adong
sada sahid na di goari game disorder. Ala pagoda kumar game gabe terganggu pikiran. Parrohaun dohot parnguluan siganup ari. Naing malua akka yana kota sian marabolon. Hinorhon ni narkoba. Judi online dohot game. Gumodang do peranan ni keluarga makajamoton akai. Asa malua aka iana kota siam mara nabui manegai nasida. Bagas tape manang keluarga do nagabe sikola na parjolo. Nalaho padimun-dimun hapor siaon. Parrohaon dohot parange ni aka ianakon. Si panupahi do huria dohot parsikolaan. Sialani ido ikotakas ngolu si partangiang di tonga ni keluarga. Ikon say di patu begehon hatani debata di tonga ni bagas. Molodang dijabu be aka ianakon. Ala ni parsikolaan. Manang pangaratoan rupani di akanaboi patu pahoca di urupi hamajuan odo hitaboi martangiang bornginnai marhite-hite video call tapar hatopot do hamajuani dalan laho mangurupi jala pangurupion itu hatta asa toktong marpar saoran ganup keluarga di bagasan tuhata. Hamua kadongan sahatu tikyon. Adong dua rumang panugunuguon tudak danak. Naso apala si panugu tunadenggan. Nasada nakoras. Di bahen danahi mangula si ulaon. Lobu siya tolap ni gogona. Dungina saya mangai na ginoaran kekerasan verbal. Manang hata na mabahem marsak, muruk, madele, madate, suak songoni ng kekerasan fisik, marhite na mangunay tangan manang mamukul. Marurat manang kekerasan di rohani dak danahi. Moloso malum rohanai sahat tuna magodang boydo gabe parjahat ibana muse. Nasadanari ima na palobihu mabahen manja. Olo mai alarade sude siala sikop sinadongan manang godang hepeng ni natorasna. Naso apalari kope alai molo dipangido manigor pitor dilehon. Manangaha dipangido manigor rade. Omma sada nama bahen na ginuaran generasi strawberry. Songon parbue ni strawberry ima namurabusuk. Hira songon ima deba akan naposoi mura stres, mura madele, mura mardadi, gabe hurang daya juang di akas sudut na uposo. Atong songo dia ma di hata Indonesia dohonom masongonon dengan hikmat dari Tuhan. Tugas orang tua dalam mendidik anak adalah tegas tanpa kekerasan dan berusaha membuat anaknya bahagia tanpa memanjakan. Marnida hinarikot ni panugunuguon tu aka iana kota. Saini suara hodo di 5 tau parpudion tu aka danak sikola minggu. Remaja dohot na poso bulung. Anggiat marpadan nasida diadupan ni tu hatta. Asa takas
Jupang dinasida, tolu tibo, dohot, sada serep, ima tibo di hapor siaw, tibo di parbinotoan, tibo di pangalaho na denggan, jala serep marroha. Songon natoras, tarjodo hita manukuli nasida, anggiat jupang tolu natibo dohot sada serepi di tonga ningulu nasida. Songon huria tarjodo hita madapoton panugunuguon, anggiat magodang nasida di bagasan hapor siaon na tugu tutuhani, anggo akan na asingi, akan na uli na denggan mangihut doi. Di tonga ni portibion gog doharuduton, dohot hamaolon, gumodang malao rohatta tutuhatta. Dang taboto akadia nanang masa, alayoddo tahaposi, mangulu jala mangula do tuhatta di tonga-tongata, sopot di bonani taonon, dipakulingi tuhatta hita, marhaposan tu jahuba mahosian nasaroham, jala unang marpangusadea ko tu pikirammu sadiri, say ibana matada dinasa dalanmu, asa ibana patigor akka dalammu. Tau haposan do tuhatta, margogohon hita mangadupi nasaragam ni namaol, manada dinasa dalatta, lapatanna mamilid na ummuli, nahobar tulomo ni rohana, mabuat haputusan, naso mangasahon hamaloon, alay naing ma marhite bisuk nasian Tuhani. Dangadong napamaulhu di debata, sialani i unang ma murah-murahi tamadele ni ulaham mamadok asatung tadap turohat tabe, dangadong napamaulhu di debata, sialani i unang mahita gabe murah-murah madele lumobi dina madalani tahun 2020 onomon, asanuaing petak kasma tapadaton tuadupan ni tuhattai, marhaposan tuho maahu ali Tuhan, sonang madalakku tahun 2020 onomon, mardonga toko jalagabe pasu-pasu manguluku, si panogu tu hajujupang ni haubaon, tu naumuli di tonga-tonga ni humaliang. Amin. Selamat tau baru madihita sude, tabi mardonga tangyang, Huria Kristen Batak Protestan Peraja Tarutung, sada Januari 2026, Eporus HKBP, Padita Dr. Victor Tinambunan, MST, Martangyang Mahita. Maulia tema di hoali Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asini roham, di luas hodo hami ganup marsada-sada, mangibati tahun 2020 nomon, dang ala ni haburjuan nami, dang ala ni haulion ni parangi nami, alay naing patar doali Tuhan sakap dohot lomoni roham, marhite-hite ngulu nami ganup marsada-sada, uban di paluas ho hami sahat 2 tahun nai baruon. Ali Tuhan nungamar saringar hatami, ima nagabe ojahan di hami, napaingotok kami, asa tung tiur rohab ng pikiran nami,
asa tung tulus hami ale Tuhan, dina madalani ari-ari ning ulu nami, asa unang ditalusson rohanami ale Tuhan, hatamna badiai, lumobi dina padimun dimun aka ianakon na pinasahatmu dihami. Tutu ale Tuhan, godang doha maolon, nasoson di jolo nami, nasipata mababiar rohanami, lumobi tuaka ianakon nami. Ajari mahami Tuhan songon natoras, mangajari ianakon nami, asa mangulu di tonga-tonga ni bagas nami ganup marsada-sada, mian hatam jala marhaposan tuho mahami, di tonga-tonga ni bagas nami, jaladang marpangusadea kami tu pikiran nami sadiri. Ali amang nabasa, asi maroham, molotung marlauk dosa hami di ngulu nami, sipata tarima sami tu yanakon nami, sipata ro rimas ale Tuhan, dipakatayon tuaka yanakon nami, nang di tonga-tonga ni hami na mardonga saripe, asi roham Tuhan, molo adong na salpu pakateon nami, molo salpu nang pabahenan nami, tuaka ianakon nami asi roham Tuhan, sesama saluhut na, nahu ulahami, naso di halo mohor roham di tonga-tonga ning ulu nami. Ale Tuhan, huhilalahami do akan masa di tonga-tonga ni humalia kami, masa do Tuhan banjir, tanah longsor dohot lan na asing, aut surah huhilalahami, aut surah Tuhan masai di ngolu nami, ra dang tarjalohami na masai, alani Tuhan sudia kadongan nami na marsitaonon, nasobui rap mamuji do pasangapon guarmu na badiei, dibona ni taon na baruon, hinorhon ni aka hasusaan, hinorhon ni aka padelian, hinorhon ni aka parsahiton, ali amang homa napasikopon, tuaka dongan nami na marsitaononi, agoan parabiton nasida, agoan na hinaholongan ni rohan nasida, agoan arta nang isi ni bagasna. Alai Tuhan, boy dohami, mardame sonang di tonga-tonga ni bagas nami, boy dohami Tuhan, martangiang madok mauliate tua dopam munabadiai. Tuhan mauliate marohanami, molo di luas sohami madalani tahun 2020 nomon, alai paingot mahami Tuhan, asa unang mangyahi hasangapon narumar hami di ngolu nami, asa nasa nahu ulahami, bahen sangap biguarmu may. Ali Tuhan, nunga di paojak huriam, tahun 2020 nomon, tahun pangajarion hapor siaon di tonga-tonga ni keluarga,
Laos omma nagabe sunggul-sunggul. Omma nagabe sipaingot di hami. Asa songon na toras hami Tuhan. Ajaron nami maaka ianakon nami. Di bagasan hatam. Asa tubuh haporsyon na mangulu di ianakon nami. Asa tibo haporsyon ni ianakon nami. Tibo nang parbinotoan diaka ianakon nami. Tibo nang pangalahon na denggan di tonga-tonga ni pangulaon nami. Jala huboto hami, paserep rohanami. Disudia kadengkan basa nang pasu-pasu na pinasahat mo. Ali Tuhan, sambolas do pardalanan ning ulo nami. Tudo songon alogo sabing do. Alani Tuhan, unang dauho siya tonga-tonga ning ulo nami. Ala diganub tiki, diganub pardalanan, diganub ulaon. Homa ali Tuhan na gabe dongan nami. Jalahu hati dako kami male Tuhan. Marhite hatam na badiai. Mamuka di bona tahun 2020 onomon. Marpadan mahami. Marhaposan tuho mahami ale Tuhan. Jaladang hu pangasahok kami. Jaladang marpangusadia kami. Tu pikiran nami sadiri. Sonang mahami. Madalani tahun 2020 onomon. Tahun nagok pakirimon. Tahun na managam ragam ni pasu-pasu. Si pasahatommu Tuhami. Dongan nami namarsahit. Asiroham Tuhan. Jama pamatang nasida. Upat parsahiton sian nasida. Moluadong namarsak namadele. Lehon pos niroha. Rapok ko Tuhan. Sonang dohami. Laho mangula nasa si ulaw nami. Atong marsangap mahu Tuhan. Marlas ni roha mahami. Majalo taon na baruon. Di bagasan roha na madok mauliate. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Martangiak kami tuho. Amen. Mari demahita.
Bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehom itu hami. Pilihan nami itu ho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Patibulhon harajau mo di tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si leon-leon itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata nasomar mula nasomar pasohotan debata na manok tong rodi saliling ni liling na nasoolo suda do aka taommu jaladang marparbulatan aka ari-arim alai jepek jalanaga bursalpu do taon nami dohot ari-ari nami. Nung nasalpu mo sa sada taon siyan ari-ari nami. Alay dang salpu, iyang goasi ni roham. Di baheni, pupuji hami homar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alani godang ni asi ni roham, napasat hami tubona ni taonon. Masay godang do denggan ni basam hujalo hami. Manipat taon na salpuy. Jalahu ingot hami do isa darion. Oppe. Mauliate maruhan hami tuho. Ala di Pangulo. Jala di ramoti ho hami. Dilehon ho si panganon dot paruloson di hami. Jala di pasu-pasu ho na niula ni tangan nami. Akup ni Dilehon hodo hasonangan tuluat nami. Jala di palua hodo hami siap parmaraan. Jala di ramoti hodo hami dihagugutan. Toktong do dilehoko barita nauli manodangi hami. Asasanga hami paubahon rohanami. Akup ni dilehon hodo apul-apul tunamarsak. Tunamatean. Asa unang madeli nasida. Molo huingot hami sude pabahenan nami di taon na salpui. Namaila do hami nuaing marado poko. Ala jujud magopo ari-ari nami dohot asini roham hubay kami. Oppe bisan di salpun ho nuaing taon na salpui siya kami. Salpu homa sude pabahenan nami nahurangi. Jala sisa sudi dosa nami. Say hukupi ma pabahenan nami nahurangi marhite-hite asini roham. Di ebati hodo hami manipat nasa tauni. Jala di ida hodo lan nasomar parbuena denggan di tonga-tonga nami. Say unang jolotaba. Say pasobu mahami mangulu. Anggian marparbuena denggan hami tu joloanon. Upar hatobot tami do sude asini roham. Jala di bagasan haserepon do uduk ni roha do hami nuaing mangido tu. Satu homa hami on sude. Say tugu-tugu jala ramoti mahami.
Sai togu jala ramoti mahami di bona ni taonon. Songoninang ganup ari. Asa pujian nami ho di taon naroon. Patuduhom maganup ari tuhami dalan si dalanan nami. Dohot ulaon si ulaon nami. Saya pasu-pasu mahami. Juppa marpungu di bagasmon. Di parsikolaan. Songoni dohot di bagas nami be. Sai tupahi sudi parjamita. Pangajari. Dohot paturehon namar sahid. Songoni dohot na pinasahat tunasida. Sai ramoti ma namanggonggomi hami. Tatap masaluhut na tarsosak. Napogos. Nadangol. Nasomarama nasomarina. Naniliaan ni halak. Unang luas nasida honarupa. Alay patuduhom ma tunasida asini roham nasomasoti. Asarap marlas ni roha hami. Sugod di hasonangan di lambungmu. Di inganan nahot. Alani anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen ali amanami na di banua gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harajaumu. Saya saut malomo ni roham di banua tongon. Songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hangulua siapa hari. Sesama dosa nami. Songon panisa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhan. Unang hami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Atong mulak mahamu di bagasan dame. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Saya didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaor homma damina tutodim. Amin.